Koma kwambiri chimene ndimafuna kuti lero ndibweretseko ngati chinthu chimene tikufuna tikumbusane mukudzusa sunna ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi gawo lokhuzana kumanda. Tikudziwa kuti ambiri akumwalira ndithu makamaka masiku ano sumadusa tsiku osamva kuti ayi kuli maliro akuti munthu amene umamudziwa. Chachikulu wina aliyense amene ali moyo pakadali pano aziganizira kuti kodi nanenso ndikafika tsiku limene lafikira azinzangawo kuti aukalowa kumanda ndizakhala ndili pa state yanji, ndizakhala munyengo zotani. Lero ndimafuna kuti tikambe muchizolowezi chimene chimachitika ndi mwambo wa Chisilamu umene umachitika kumanda, kuti munthu pamene tikumbweresa kumanda omwalira uja amayenerapo ndithu kulowa anthu ena m'manda muja kuti akalandirire mtembo uja, ndipo anthu m'manda mmenemu ayenera kumakhala pa nambala ya witiri, kuti atha kukhala atatu, atha kukhala asanu. Sopano kodi oyenerera kwambiri kuti alowe m'manda muja akalandirire mtembo uja ndi ndani? Bala wanga olemekezeka Msilamu amene ukuonera programu imeneyi, udziwe kunena kuti oyenerera kwambiri kulowa m'manda muja amayenera kukhala amene ali achibale a munthu ameneyo, abale ake a munthu amene wamwalirayo watisiyayo ndi amene amayenera kukhala oyambirira kapena kuti oyenerera kukalowa mmene muja. Izi zili choncho chifukwa choti munthu ngati akulandiridwa ndi abale ake, chisoni chawo kwa munthu ameneyo chimakhala chachikulu, komanso dhikr, kukumbukira koyikumbukira imfa kumakhala kwakukulu kwambiri, chifukwa choti munthu ameneyo amakhala naye pafupi, amawandikana naye. So chisoni chawo chimakhala chachikulu kwa ameneyo, komanso chikumbukumbu mtima chawo ndi kuzikumbusa pa nkhani ya maliro kumakhalanso kwakukulu kwambiri, chifukwa choti munthu uyu amamuona tsiku ndi tsiku, amadya naye, amakhala naye. Chabwino, pali gawo lina limene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adalankhula hadith imenenso ikupezeka mu mabuku osiyanasiyana, buku la Imam Ahmad rahmatullahi alaihi. Adalankhula mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama zokhuzana ndi munthu oyenerera kupita kukalowa m'manda muja, yani kuti kodi amene ayenera kukhala olowa m'mandamu kuti akamulandirire m'bale uja ndi ndani. Ndiye mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu hadith imene adalankhula adanena kuti la yadkhulu alqabra rajulun qarafa al-layla ahlahu, kuti ndithu asalowe m'mandamu munthu amene usiku wathawu wagona ndi akazi ache. Kusonyeza kuti usiku wathawu wachita ukwati, ndiye munthu ameneyo asalowe m'mandamu. Apa ndi pamene sopanonso tatha kuunikirana kuona kuti kodi ndi ndaninso wabwino oyenerera. Wabwino oyenera zitha kupezeka kuti mwina abale aja ndi anthu okuti mwina usiku umenewo anali limodzi, anachita banja ndi akazi awo, ndiye pachifukwa chimenechi zikhala kuti iwo ali restricted, sakuyenera kuti alowe m'mandamu. Ndiye kuti mwa anthu wamba amene sadakhale pamodzi ndi akazi awo mu usiku umenewo ndi amene angathe kulowa m'manda muja kukalandirira janaza ija, kukalandirira mtembo uja, kuyika m'malo mwake. Ichi ndi chimodzi mwa zinthu zimene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama adatiphunzitsa ife ngati Asilamu kuti tizidziwe kukhala sunna, ndondomeko imene mtumiki adayika. Ndipo zidachitika kuti munthawi ya mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mmodzi mwana ake amene ali Ruqayya radhiyallahu ta'ala anha, amene adakwatiwa ndi Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, adamwalira. Koma kuti nthawi imene Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, malingana ndi mariwaya ena, kuti adali kutangwanika ndi zinthu zina, kapenanso mariwaya enanso akufotokoza kuti adali atakhala pamodzinso ndi mzimayi wina, yani jariya. Ndiye mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adafunsa kuti ndi ndani amene sanakhale pamodzi ndi mkazi wake usiku uno. Ndiye mmodzi mwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhu ameneyu ndi Talha adalankhula kunena kuti ine ndi amene sindidachite, Abu Talha amene ndiye kenako
mtumiki sallallahu alaihi wasallam adamulamula Abu Talha kuti alowe m'manda muja akagwire ntchito imeneyi. So kutanthauza kuti ndithu choyambirira ndizololedwanso kuti munthu mwamuna atha kukamulandirira mkazi wace atamwalira mkaziyo kumuyika m'manda, chimene chinthu choyambirira. Komano kuti chimene chingamuletsa ndi kupezeka kuti ngatinso mwina tiyerekeza andirira akazi awiri kapena atatu, ndiye mmodzi mwa akazi ake omwalira, koma kuti usiku umenewu kuti atakakhala ku nyumba ya mkazi wina, ndiye kuti in that instance sakuyenera kukalowa m'manda ndi kulandirira maliro amenewa. Balo wanga olemekezeka, lero tinafuna kuti tingodziwisana nkhani imeneyi. Palinso ndondomeko ina imene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adatiphunzitsa, ngakhale kuti hadithi yo ndiya dhaifu, komabe kuti maulama adanena kuti zabwino kwambiri al aula wal afdal, kuti zabwino kwambiri ndikuyitsatira hadithi imeneyo, kuti munthu ukafika kumanda usakhale munkhwawira zako. Koma kuti hadithi imene ndiya dhaifu monga mmene tanenera, ndiye maulama amakhala ndi wijhatun nadhar, maonedwawo so nkhani imeneyi. Koma kuti ena monga kata china Ibn Baz adangonena kuti wal aula wal afdal, kuti zabwino kwambiri ndiye kuti munthu uvule nkhwawira zako pamene ukudusa m'manda, yani chifukwa pokapoka pali vuto lenileni, mwina kuli matope kapena yayi pansi pakuotcha kwambiri, in that instance palibe vuto lililonse.